Recibe atención médica lo que es en el Hospital General 450 de la ciudad de Durango, quien responde al nombre de Esteban Castrejón Vargas, de 93 años de edad, con domicilio en el poblado de La Constancia, perteneciente al municipio de Nombre de Dios Durango, presentando al momento de su ingreso quemaduras de segundo grado en el 60% de su superficie corporal, abarcando tórax, pierna derecha y ambos glúteos. Los hechos ocurrieron el día de ayer, cuando se encontraba en una parcela ubicada en lo que es en el poblado de su residencia, y al encender una fogata se sienta en una silla cerca y repentinamente pierde el equilibrio y cae sobre dicha fogata, con los resultados ya descritos.